Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo na Vakekeli. Ena dua tale na iwase ni gauna dau rogoci ena Radio Fiji One, saravi tale tiko ga ena FBC TV. Au sa veikidavaki tiko yani vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Kau vakavinavinaka ni sa tiko tale ga na noda vulagi, sega ni vulagi ena noda gauna oqo, mai na Juvenile Bureau, kau kidavaki Emosi Uluilakeba. Ni bula vinaka Emosi. Bula vinaka Nai, ni bula vinaka tale ga na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko na tabacakacaka ni ovisa. Vakavinavinaka tiko na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni nomudou veivakatarai. Rawa ni keitou veibologoi tiko kina, vakayagataka tiko na station vinaka ni kakaburaki qo me vakasavi tiko kina na veitukutuku da vakabauta ni na rawa ni veivuke vei ira na lewe ni vanua era vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara ena vuku tiko ga ni ciqomi toka ni noda gauna oqo, ka rawa tale ga ni na vukei tiko kina na veisemati ena noda gauna vakarautaki, a dau rogoci tiko kina na veitukutuku se na veitalanoa, ka rawa ni vakadewataki tiko kina na leqa kei na veika e tarai ira tiko na wekada. Ena daumaka ena vuku tiko ga ni vakadewa ka rawa ni da raica ni sa vakalevu eda dau rogoca tiko ga na leqa, na leqa era veitauri se tarai keda tiko, vakabibi na itubutubu ka vaka kina vei ira na gone, me baleta tiko ga na veika e rawa ni na vukei keda ena nodra qaravi, me vaka vei ira na wekada na itubutubu era duavata tiko ena noda gauna oqo, na veisemati ni veiwekani mai vei ira na itubutubu ki vei ira na luveda. Dua na veiwekani oqo ka e dau vakilai sara vakalevu ena veidredre eso e dau sotavi, ka vakabibi tiko ena noda raica tiko na veika era bulataka na luveda. Levu na gauna e dau vakilai kina na dredre ni bula, mai vei keda na itubutubu ki vei ira na luveda. De rairai daumaka daru sa na sega ni goleva na leqa. De rairai daumaka me daru sa na raica mada ga na veika e rawa ni da veitalanoataka me vukei kina ni sa tiko na leqa vei ira na luveda. Io, Nai, da raica, da vakadinadinataka tiko na veitukutuku sa yaco tiko na noda vanua na siga nikua, ni na leqa da kaya ni sa tosotaki tiko ga, e. Au vakabauta tiko na vakanananu keitou sa tekivu toso kina, na kena sasagai me da sa veitalanoataka se da soli vakasama, se gaunisala cava keda na veimataqali valavala cava da na rawa ni cakava, me rawa wale ga ni da saga me da vukea na kena vakalailaitaki kevaka rawa sara ga ni tarovi na veimataqali leqa vaqo. Sa vinaka cake me da sa dau kaya tiko, e, moving from the problem to the solution, e. Me da sa veitalanoataka mada keda na iwali ni leqa. Ena nomudou veiqaravi na Juvenile Bureau, me vaka dou qaravi ira na gone, ni qai tukuni e dua na gone e tiko mai na yabaki 18 ka lako sobu. A rawa mada ga ni na vakaraitaki ena vuku ni nomudou sasaga mo dou walia na leqa. Au kila na levu ni leqa e tu e duidui kei na veitalanoa dou na ciqoma, na ripote era yaco mai, mai na tabacakacaka ni ovisa ena tabana ni juvenile, ka rawa ni vabasikati mada ena gauna oqo vei ira na itubutubu me ra kila eso tale ga era lecava tu ni oya na leqa e yaco tiko. Io, vinaka Nai, na ka keda sa sotava tiko na siga nikua, e sa gadreva sara ga na noda, o keda me da sa saga me da veisau tiko vata kei na veisau, e. Vakasamataka na nona mai caka vuli na 2001 se 2002 dua na turaga ni Idia mai Idia, e. Gole mai o koya e qai o koya e dua sa veisoli, sa veikauti tani ga vata veikukuna, e. Io, se qai veitini vakacaca tiko na nona yabaki ni bula, qai mai tucake tu o koya vua na dua na sala ni sitima. Sa qai vakasamataka tu o koya na nona bula me laga mai dua na sitima me sa kauta laivi. Sa qai takoso mai dua na ovisa mai kea, turaga e lotu vaKarisito, sa qai mai dabe. Sa raici koya sa vaka liaca o koya ni raica ga na kena rairai. Sa rau qai mai veitalanoa me yacova ni raica tale na turaga na cauravou oqo ni, oi, se tiko tale so na ka vivinaka na bula, e. Ka me sa cakava o koya, me sa cakava na veisau, e. Cakava dua na vakatulewa, me sa gadreva o koya me sasaga me kila na veisau. E cavuta tiko na turaga oqo, e vaka tiko o koya vei ira era na lako mai na conference ya, e. Sa turaga oqo sa lai vaduria sara o koya dua na nona koronivuli ni lo vuli talatala, e. Sa qai tukuna vaqo na turaga oqo, "The world is changing. We want to reach out to the world, but we are not changing with the world." Ya na veisau, e. Na veisau sa yaco tiko qo, sa sega ni da na bula tiko na gauna ya, me da qai saga o keda me da wali na leqa ni gauna qo. Dina. Ka ga keda sa cakava meda raica na ka sa da bula donumaka tiko, vata kei na veika na gauna sa sucu mai kina qori na isolisoli, da sa dolava na noda vakasama kei na veimataqali kila tale tu e so e tu qo, me rawa ni da vakararamataki se meda na veisau vakacava vata kei na veisau sa tiko na siga nikua. Ya na vanua keitou sa sasaga tiko kina, qai keitou kila ni leqa e tara tiko na noda vanua, sega ni leqa tiko ga ni dua na tabatamata, e leqa raraba sara ga. Kena ibalebale na kena vakarautaki so na mataqali veitalanoa meda veivuke na kena vakavure na vakasama ni wali ni leqa, ena duidui tiko, e. Me na donumaka vavinaka na veimataqali lawalawa keda na vinakata meda na saga meda na vueta cake na nodra kila me rawa ni yaco kina na veisau me sotavi na kena sagai vakalailaitaki sobu na leqa. Mosi, ni daru veitalanoa tiko ena vuku ni nomuni vakamacala tiko qori me baleta na veika e saravi, e laurai vei ira na itabagone ena gauna oqo, e. Dua tale ga na tikina e gadrevi me na vakabibitaki toka na veitalanoa oqo, vei keda na itaba o keda na gauna oqo, vei ira tale ga na tamada, na tinada. So na gauna na vakanananu ni veisau e sega sara ni rawa ni da kauta mai, ni da dreti tiko ena vuku ni noda bula ena gauna ya. Me vaka ga na rai ni nona na professor se na itukutuku e vakadewataka, sai koya ni sa yaco na veisau, o keda ga meda lako mai, meda mai duavata kei na veisau. Io, na vosa ya na change keda raica mada ga vakaperitania, e? Koya tukuni tiko vaqo, the process of making something different. Na vosa na process, au cakacaka toka mai na vica na kabani lelevu, e. Qaqa ni suka, au cakacaka mai na Nestle, au cakacaka mai na Emperor Gold Mine. O ira qo ni tekivu mai na kena kau mai na yaya, na vaka na raw material. Me qai lai basika na kena yaco i tuba me sa mai volitaki i tuba, na ka qo e curuma dua na process. Ke bale duidui tiko na veimataqali stage ni process. E kauta mai o koya dua na mataqali veisau. Sa na veisau lalai kece qo, qai lai yaco kina na change. Baleta na change o koya dua na process, e? The sequence of events, something goes through to make something different, e? Mai vua na dovu, sa lai basika na suka. Mai vua na vatu, lai basika na koula. Mai vua na witi, lai basika sara kina na Maggi noodle. E vaka tu ya na vakanananu. Kena ibalebale na veisau, sega ni da namaka o keda me sa cava ga mai ni kau na dovu sa basika na suka. Koya ena taura tiko na veitiki ni veisau, e? Me na yaco, ko na vuna ko kaya tiko ni kevaka keda na rawa ni dolava na noda isoqosoqo, na noda mataqali, na noda yavusa, na vanua da dabe kina, da dolava vei ira era na rawa ni mai veivuke na veisau. Toka keitou qo, keitou rawa ni vakatokai toka na change agents, e? E cau ga yani me sa qai vukea na veisau. Me qai lai basika kina na veisau levu. Vinaka vakalevu sara Emosi, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia, au sa veikidavaki tale tiko vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni veitalanoa oqo me baleta na veika e rawa ni da veivuke kina, sa soli tiko yani oqo na ituvatuva se na itukutuku. Levu na gauna sa da dau raica ga na leqa, na leqa, na leqa e tarai ira na luveda. A sega ni tu me da raica na vakanananu se na wali vakacava na leqa oqo. Mai vale, i koronivuli, kei na veivanua era bula kina na luveda. Ia, dina sara Nai, na dua na ka sa via tukuna tiko na veika sa da lako curuma tiko, ni so na vanua ra vakamavoataki kina na isolisoli, a rawa ni tarovi. Ia, rawa ni tarovi. Io, sa yaco oti, io, da rawa ni sa rawa ni da cakava kina dua na ka oqo me kakua ni vuki yaco tiko, e. Io, na vanua ya ko keda sa na dodonu me sa mua kina na noda veitalanoa na siga nikua, e. Baleta na taro levu dau tiko ni dua na isolisoli e vakacalakataki se vakayali sara na nona bula, e vei o koya e dodonu me a qaravi koya tiko ena vanua e tiko kina. Ya na taro levu tiko ya. Oya kau vakavinavinakataka, au lako tu qo na tolu na macawa. Au lako na yasana qo Lau, na veiyanuyanu ra tu qo i Lau, au lako i Lomaiviti, dua na macawa tale tu ga au tu mai Ovalau. Qai vakavinavinakataka na loma ni veitalanoa ni ra tu vakoro, ni gauna da kauta yani kina na veimataqali rai vaqo, da raica ni ra tu vakarau me ra ciqoma. Ra ciqoma baleta ni ra kila o ira ni ra rawa ni veivuke na kena kau mai na veisau. Vinaka vakalevu sara. Vinaka Emosi, ena vuku tiko ga ni ra duavata tiko mai na wekada na itubutubu, vaka kina vei ira tale ga na luveda ena vuku ni vakanananu oqo. De rairai daumaka ena ituvatuva tale ga e vakarautaki se na itukutuku daru na via vakadewataka vei ira na wekada nikua, me kakua ni laurai mada na leqa. Baleta e levu na gauna ni gauna eda rai tiko ga ena leqa, se na cala, se na veika era cakava na luveda, e lai vakalevutaki tale na cala kei na leqa oya, ka sega ni tu vei keda na vakanananu meda veivuke, se meda rawa ni na walia na leqa oya. Oya na vakanananu dou sa tiko kina na gauna oqo. Io, dina sara Nai. Na dua na ka keitou sa dau cakava tiko ni keitou sa lako tiko i tuba, keitou sa dau veivakauqeti sara vua na matavuvale. Matavuvale, kevaka e keda sa rawa ni veisautaka na tovo ni noda, ni tovo ni veisusu, meda sa veisautaka, meda sa vakalevutaka na gauna ni vuvale, meda dabe, me sa veisau tale ga na tovo ni veitalanoa. Me sa veiraurau ki na gauna oqo, e? Sa veiraurau ki na gauna oqo, vaka tiko na rau veitalanoa toka kei Josepata. Sa dau vakamacalataka tale tiko vakalevu neitou OC, e? Ni vuli tiko mai Niusiladi, qai dua na ka ra dau vakayagataka na veitalanoa vei ira mai kea na vakatokai toka na three house approach, e? Se na nomu lakova ni iko dua na veitalanoa, me vaka me tolu tiko na vale. Na imatai ni vale ko me ko na mai kele mada kina vakalailai. Ya na vakatokai toka ya na nomu tukuna vua na luvemu, drau veitalanoataka mada cava soti na ka e dau rerevaka se leqataka toka. Na nona worries, se na nona fear in life. Drau veitalanoataka, drau sa qai lade vua na veika vinaka se na veika ca e donumaka tiko na nona bula. Oti ya drau sa qai veitalanoataka, okay, vei na vanua iko vakanananu tiko kina. Mai na vanua vakanananu tiko kina, iko sa qai tukuna vua, okay, qo na vanua iko via yaco kina. Qo na veika e yacovi tiko na nomu bula, qo na veika iko leqataka tiko. Oti ya sa qai vaka ga na nomu raica tiko dua na veitaba. Oti ya iko dau zoom taka, na focus, nomu cakava iko na focus, baleta iko vinakata me laurai mai na veitukutuku lalai koya iko vinakata tiko me laurai mai, me matata mai. Cava sa raica rawa koya na nona goal, drau sa raica rawa. Sa qai, okay, cava soti tale na ka e lili tiko na nomu bula na gauna oqo. Okay, vei ira oqo, ena vakaitatao ni nomu yacova ya. Okay, iko vakatulewataka mo sa musuka, se mo sa biuta vakawawa. So na mata me sa vaya na veitalanoa, mai na noda ra lako ga mai sa da cakava sara tu na veitalanoa me da veitalanoa tiko ga na loma ni leqa. Dua tale ga na vakanananu tiko, na noqu rogoca tiko na itukutuku qori. Sa i koya ni levu na gauna, na veidusi ni yaco vei ira na gone, ena vuku tiko ga ni noda dau dabe, e levu na gauna eda sa solia tiko ga yani, solia yani, ka sega ni dua na gauna me bau tu vei keda na vakanananu dina ni ra gone, me da bau rogoci ira. Io, dina sara na, ia dua tale ga na ka e dodonu me da sa na veisautaka vata tiko na gauna oqo. Au dau vakadinadinataka qori. Baleta ni dau vaka tiko qori na noqu tovo ni veitalanoa vata kei iratou na noqu gone. Ia sa rau veitalanoa tiko vakaveitini, au sa tukuna tiko vei iratou na, daru sa tekivu me daru saga me daru build na nodratou strengths. Kila na veika eratou kaukaua kina. E malumalumu na ka ni vuli, raica tale so tale na ka eratou kaukaua kina. Na vaka era kaukaua na cakacaka ni liga, me ra raica tiko ira ni kedaru sega ni veitalanoa tiko ga na loma ni leqa, kedaru sa saga tiko me vukei ira me ra rawa ira ni ra overcome-taka na nodra, na veileqa era lako curuma tiko. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada na duavata tiko mai, o Emosi Uluilakeba, vakailesilesi mai na Juvenile Bureau, noda vulagi tiko ka sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena kena sagai me da vukei ira na luveda ena vuku ni nodratou sasaga. Na nodratou sasaga na tabana ni ovisa, na vei ministry se na veitabana kece e qaravi ira kina na gone, ena sega ni rawa ni na mau se me taucoko kevaka e sega mada ga na veiqaravi se na veituberi kei na veika rawa ni da na veivuketaka yani e vale. Kila ni oya dua na itukutuku ena gadrevi me vakadewataki tiko vei ira na itubutubu. Io, vakavinavinaka tiko vakalevu vei ira na itubutubu na vanua sa ra yaco tiko kina na veiqaravi, e. E sa vakamamasu tiko vei ira na itubutubu, baleta levu vei keda na itubutubu nikua da se gone mai ni gauna ya. Io, vei ira na noda isolisoli qo, ni ko na qai talanoa tiko vei ira, noqu gone vaqo, sa sega ni raica rawa dua na vakatakarakara, baleta era qai sucu mai, sa ra sucu sara tiko ga mai na loma ni ka sa ra wavoliti ira tu qo. Baleta na veitalanoa ya ena vaka na dredre vei ira me ra na rawa ni raica. E na ka ga sa da cakava o keda me da sasaga me da veisau mai, me da qai da veitalanoataka. E tu so na mataqali program rawa ni caka, au tiko mai Niusiladi dua na program tou cakava toka dua na turaga ni valagi a lai vukei au toka. Noqu toka mai kea, tu toka na Smart Parent Program, e. Qo na vakanananu lako tiko kina, au mada ga ni tu valenivolavola sa, tou sa vaka youth focused, child centered, e. Me sa vakanananu na gauna oqo vei ira na tubutubu ni mataka. Io, o ira tale ga me ra sa uqeti me ra raica ni o ira me ra na nodra itavi tiko ira oqo. Me sa tekivu me ra sa vaya, e. Qai toka na Smart Parent. Smart Parent ya so na mataqali program oqo sa rawa ni tekivu caka vei ira na tabagone oqo. Me ra caka vei ira, me ra sa rawa ni vakavakarautaki ira, me ra vakatokai toka me ra relevant parents, e, for them to be smart parents. A vinakati na gauna oqo na smart parents, e. Baleta kevaka sega na, era na tubu tiko ga mai o ira na loma ni mataqali bula oqo, era na lai leqa kina, baleta na veisau sa lako tiko qo, sa na lako tiko ga na veisau. Kena ibalebale sa na yaga me kevaka da vinakata na mataka vinaka vei ira, E dua so na ka meda sa na cakava o keda na gauna nikua. Vinaka vakalevu sara Emosi, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo, dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia, vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli. Ena kena dolavi tale tu ga na talevoni, kau kila ni levu na duavata mai na noda gauna oqo ena via veisaqasaqa ena vuku ni vakanananu e biu tiko yani. Ka tu kina na lomada, na noda rawa ni vakaraitaka mai se gaunisala cava e rawa ni da na walia kina na leqa. Dola tiko kina na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Dua tale vakanananu au rai tiko kina ena vuku ni o keda na itubutubu na gauna oqo, eda itubutubu tiko ga ni moku, se noda itubutubu ni veimoku. Au kila ni da sa kila na lawa sa tiko, na kena vakatabui na veimoku qai na veicoqacoqa e dau mai yaco tale tiko ena vuku ni nodra tuberi, ena vuku ni kena sagai me tarai cake e dua na gone kei na nona itovo, nona ivalavala. Vinaka Nai. Qori e dua na vanua kece au gole kina ni tekivu ga mai Moala, kauta i Matuku, i Totoya, Cicia, i Lakeba, na veivanua kece keitou lai vosa kina. E qori e dua na taro e dau basika cake mai, e. Daru na qai lesu tale mada yani ena vuku ni taro ya, dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Drau sa bula vinaka na iwalewalesi. Bula vinaka na vulagi dokai. E dua la ga na kerekere e tiko oqo. Ena vuku ni nomudrau vakamacala au via taroga wale tiko ga yani. E dua na makubuqu a biuti au na gauna au sega ni vinakata toka me lai vuli tale. A mani lako mai e dua na gone cauravou sa mai kauti koya. Ia, sa lai tu voli kina. Sa lakovi tale na kena ilawalawa vakavanua me lai lesu mai, sa kau na kena yaqona. Sa mani sega ni ratou solia tiko mai me lesu mai. Sa qai mai tukuni tu ga me se tu mada ga e vua. Ia e dodonu tiko beka ya? Kena na taro ya, kena levu vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai ena noda gauna oqo, dua mada ga na veivakadeitaki ena vuku ni tukutuku a sa vakaraitaki tiko mai. Vinaka na lawa, e ira kece na isolisoli, vaka tiko na itubutubu, e se tiko vei ira na kaukauwa, e. Io, sega ni kena ibalebale ni ra vakatulewa tabakidua vei ira isolisoli, e. Taka na kisi e gole tiko mai qo, kevaka au na gadreva kevaka rawa ni na keirau na veitalanoa. Vua na talevoni, baleta ni na ka dau yaco na social welfare o keitou, keitou sa qai dau lako lai vakatataro wavoki. Me baleta na veitalanoa e tiko, me rawa ni laurai na dina, e caka na kena vakatulewa, e? Caka na kena vakatulewa. Kevaka e laurai ni sega ni vinaka na vanua e tiko kina isolisoli, gadreva me na biu tale dua na vanua e vinaka kina, ena vanua e qai cakacaka kina na veitabana ni matanitu me vaka na social welfare, o ratou na tabana ni family court, vaka kina o keitou. Kevaka na rawa ni na oti, me na oti na nodaru veitalanoa, na 9905728, na noqu naba ni talevoni, 9905728, me qiri mada mai kina, baleta me keirau veitalanoa vakavinaka kina, turaga. Vinaka vakalevu sara, au lesu tale mada ga ena vuku ni taro a tarogi tiko yani vei kemuni, Mosi. Me baleta tiko ga na moku, e. O sa vakadinadinataka ni vanua kece o lako kina, e tarogi ga mai kina na veimoku kei na kena vakatabui ena gauna oqo. Io, vinaka, e dua na taro, au kila ni taro tiko li vei Viti, vakabibi vei keda na iTaukei, e. Okei, na lawa, au veivanua kece lako kina, au tukuna na lawa, keitou sega ni bulia na lawa, na tabacakacaka ni ovisa. Ia keitou vakaitavitaki ga vakalawa, keitou vakacolati vakalawa na section 5, se na tikina e 5 ni lawa ni ovisa, na Police Act, dua tiko na function ni ovisa, na maintaining law and order. Baleta na veilawa kece e sucu mai na noda vanua, keitou vakaitavitaki me keitou raica me maroroi. Baleta ni salavata tiko mai na lawa na bula ni bula ivakavakarau, e, na order. Ya na vuna keitou duri kina na tabacakacaka ni ovisa. Okei, kevaka qai dua na ka au dau cakava, au tarogi ira, e. Ke dua e vosacataki iko, baleta ni vica tiko na kisi e yaco tiko so na vanua ya, era lewai tiko baleta na veivosacataki. Ke dua e vosacataki iko, e donu se cala? E cala, e cala vakalawa. Kevaka e dua e dusi iko, e donu se cala? E cala. Ke dua e sabaki iko, e donu se cala? E cala vakalawa. Iko na mai ripote vei keitou. Mani dua tarai iko, mani yaco mo mavoa, se laveta dua na isele, se cava cakava vei iko. Viriki iko beka na bara savasava. E cala kece vakalawa. E lako kece tu vua na assault, e. Sa qai duidui tu na kena veicala rawa ni lako kina. Me vakatau tiko vua na ivalavala, e. Ia au sa qai tukuna vei ira, ke sa cala ni cakava vei iko e dua na qase, ki tukuna mada mai vei au, qai donu vakacava ni ko cakava vei dua na gone. Donu vakacava. Keitou na vanua keitou duri kina na rai ni lawa, se cala tiko ga ya vakalawa. Ke baleta keitou na cakacaka ga mai na ka e tukuna tiko na lawa. Qai dua na taro lako mai vei au so na vanua ya, baleta tiko ni vaivola tabu. E tukuni mai, io, kevaka o vakanakuitutaka na luvequ, ena sega ni mate, ena lako tani mai eli. E tukuna, io, au kila tiko ni gaunisala tani ga mai eli na Gone Turaga o Jisu. Tukuna o koya, sega ni dua na toro vei Tamaqu rawa, o duadua ga. Qai nakuita, au qai kaya na vosa oqo na rod, na vosa e sucu vakalevu mai kina na vosa oqo na veivakanakuitataki. Niu vakaceuta na iVola Tabu, raica ni volavola e 86 na iVola Tabu, io, na rod, e. 6 na Veiyalayalati Vou, 80 na Veiyalayalati Makawa. Io, o Solomoni ga ko via vola tiko vakaono me kuita na gone. Ia na raica na Gone Turaga o Jisu, o koya lako mai vata kei na duatani na belief system, duatani na vakasama. Koya qai lako mai, koya qai vakaraitaka tiko o koya na rai cava e rai tiko mai kina o lomalagi baleta ira isolisoli. Ni ra veiba tiko ratou na tisaipeli qo, era na tama ni noda veisoqosoqo sa tu nikua. Ra veibataka tiko, e cei mada na cecere na matanitu ni Kalou. Tukuna na iVola Tabu qai kauta mai o koya dua na gone lailai. And he placed them in their midst. Qai tukuna vei ira, such is the kingdom. O ira sara ga oqo na matanitu ni Kalou. Ya na rai vakayalo, e. Qai vakamacalataka tale tiko vei ira, vei tale na vuna rai kina. Tatau tiko o koya na caba cake na ulunivanua e Kalivari. Tukuna tiko vaqo o koya vei ira na marama ni Jerusalem, tagica o koya, weep not for me, ni kua ni tagici au, au cakava tiko na noqu job. Weep for yourself and your children. Tarogi ira, vica na marama ni yadra na bogi ni dau tagica na bula na luvemuni. De lakolako so na ka ra lako curuma tiko, sega tu ni kila. Io. Yaco na ulunivanua e Kalivari, raici Joni, raici Meri, tukuna o koya, yalewa, raica na luvemu. Cauravou, raica na tinamu. Sa vuna sa da vakanananu kina na Turaga, ni sa nodra itavi ga na marama. Dina. Io, ni gauna e vosa kina na Gone Turaga o Jisu, qai tukuna tiko vaqo o koya, sega ni dua na ka au kaya meu kaya ga vata kei au, ka ga e tukuna Tamaqu. Sega tale ni dua na ka au cakava meu cakava ga vata kei au, ka ga au raica vei Tamaqu au cakava. Ke bale qai vaka tiko qo, vuna e lako mai kina noda itavi ni tubutubu turaga. Ni o keda na dodonu meda sa bolo tiko. Me ra na isolisoli na ka e lako mai gusudra kei na ka era raica, o keda sara ga. Ke bale, kevaka e dua na veitalanoa loma ni vale me ra tuberi kina na gone, o keda dodonu meda tiko, sega ni da qai lako ga mai meda sa waraka ga o keda, tukutuku me lako mai, o ka qo ka, ka qo ka, o sa veikuita sara. Vinaka vakalevu sara, Emosi. Dua na tikina bibi o vakaraitaka tiko qori, e. Au kila ni ra tiko na marama tina, vei kemuni na marama tina na duavata tiko mai ena FBC TV, na rogoca tale tiko ga mai qo. Levu ga vei ira na tina e vaka me sa nodra tiko ga na bula ni gone. Me veisemati ena itukutuku ni Vola Tabu. Ia na nomu tukuna mai qori baleti ira na turaga tama, au kila na bolei ira tale tiko ga na turaga tama era duavata tiko mai na noda gauna oqo. Io, Nai, o yau a lai vuli rua na yabaki Niusiladi, e. 2015 ka na 2016, qai mai tekivu tale cakacaka. Noqu lako tu o yau sega tu ni veisaumi, e. Au vulica sara ga na ka baleti ira na gone. Qai ciwa tu na gone tu i vale. Au raica sara ga na duidui. Au raica na duidui ni nodratou rawa kawa vakavuli. Vata kei na duidui sara ga ni tovo, au raica ni veisau na noqu yali tiko. Vei au sa vakadigitaki kina vei au ni dodonu meu tiko. Baleta ni yaga tiko e rua na vakasama, rua na vosa, rua na bula, me rau na vau tiko, baleta ni rau cakacakavataka na kena basika mai, me rau cakacakavata tale tiko ga na kena tuberi mai. Vinaka vakalevu sara Emosi, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena gauna vakarautaki oqo, dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo na duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Kila ni veitukutuku sa na ciqomi, na rawa ni ciqomi vinaka, na rawa tale ga ni ciqomi ena gaunisala, ni noda na raica tiko kina na veitikina eso eda kila mai na noda vakanananu kei na noda vakasama. Dua na wekada sa tiko qo, sa na noda tale wekada ya, 3220900 kei na 7732901. Vaka o ni na via cau mai ena vuku ni ulutaga oqo, ena vuku ni kena sagai me laurai na gone, ena vuku ni nona bula. Vulagi tiko kina o Emosi Uluilakeba mai na Juvenile Bureau. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. E dua na ga vakatataro au cava tiko yani qo, e, qo i Taveuni. Au ere wale tiko ga. Ia, vakasala se o ratou a, baleta o ratou a vuaqu e lewe ono. Au qaravi ira tu ga qo. O sa dui lai vakawati tale o ra dui tamadra, o ra tinadra o sa veibiu. Sa raica nodra vakaloloma, au sa qai auti ira mai, au sa qai mai qaravi ira tu. Ia au sa yabaki 65. Au ere vakasala tiko, au via rawa ni ratou na ni sosoro tu ya. E levu ga ya, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli, Emosi. Vinaka, na dua na ka sa yaco tiko na gauna oqo na interagency, e? Sa ra mai saini kina ira na veiliuliu ni veitabana, komisina ni ovisa, na ministry ni marama kei na, ratou na tabana ni vuli iTaukei. A ra saini kece tiko kina na kena sa sagai me sa vakarawarawataki na veiqaravi me vakataka na taro lako tiko mai ya, e. Au qai, au se caka tiko qo dua na bose mai na GPH me baleta tiko na media work plan review. Ratou vakacicivaka tiko na UNICEF. Kei na ratou dau vakailavotaka levu na program baleta na isolisoli. Tiko kece kina na veitabana kece qo. Io, ratou mai dolava tiko na marama na minisita ni solisoli kei ira na marama kei na kena vueti cake na bula dravudravua. Era tiko kina. Au vakavinavinakataka na, au sa solia tiko na noqu naba ni talevoni, na 9957228. Kevaka rawa ni oti na Vakekeli qo me qiriti au mai, baleta dua tale tiko ga na kisi tiko qo mai Cicia. Io, mai Muanaicake, mai Cicia. Ko au na saga mo na vakadewataka vei iratou na social welfare, vei iratou na director. Baleta na kisi vaqori ni sa ra sega ni dua e tiko baleti ira solisoli qai sa malumalumu tiko qase. Io, tiko so na veimataqali gaunisala vakalawa, veivakarautaki vakalawa. E rawa ni kevaka rau na sega ni vakacolati kina rau na itubutubu, me rau na tiki lavo mai vei ira na gone qo, na raica na matanitu ena veivakarautaki, e rawa ni ratou na veivuke kina na social welfare, e. Kevaka rawa ni oti qo me na qiri mai vei au, baleta mo taura na nona itukutuku, mo na rawa ni tarai iratou mada na social welfare, baleta na kisi e tiko vua na turaga. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na noda gauna oqo. Dola tiko na talevoni 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni na bibi ni nodra bula na luveda. Dua na tikina au raica ena bibi ni nodra bula na gone, oya na kena sa mai vakacurumi ena ministry ni marama na nodra ministry tale ga na gone. Ka dua na rai eda rai kina ni dua na ka na bibi ni gone. E levu na vanua, e levu na koro, levu na vuvale. Na gone e vaka sara ga e sega ni dua na ka me wiliki toka kina. A vosa bibi kevaka e dua na ka, io, ya na ka dina e basika tiko ni sega sara ga ni ra dau vakaraitaki mai ni ra dua na ka me ra vakarorogo, ka sega ni rawa ni da rogoci ira. Ena vuku ni bula eda bula tale tiko ena gauna oqo ena so na vuvale. Na ka na i baleti ira na isolisoli, e? Na gauna laurai lesu kina na itukutuku kei vuravura, na history ni vuravura. Qai dua na ka qai laurai ni dua na lawalawa oqo ira na isolisoli. A sega tu ni dua na ka e maroroi ira tu. Ni gone dua mada ga e butakoca dua na apolo, na gauna sara i liu, butakoca mada ga dua na apolo, e rawa ni musu sara ga na ligana. E rawa kati tu ga me qase, a sega ni dua me maroroi ira tu. Qai gauna e dau yaco kina dua na tiko yavavala, qai vinakata dua na matanitu kaukaua me vakarusa dua na matanitu. Levu na gauna o koya e vakamati ira sara na gone. Da raica vakaivolatabu na gauna ni Mosese, mai yaco na gauna ni Jisu, ko drotaki kina. Ya na kena sagai wale tu ga me kua ni vakawa, me kua ni vuavuai e dua na matanitu. Era vakalolomataki tiko na isolisoli. Na gauna sa oti kina karua ni ivola levu, sa qai ra vakadikeva lesu na ivola, sa ra qai raica o ira na nodra vakamai bulabula o ira na isolisoli. Sa qai ra mai sota kina na veiliuliu ni matanitu i vuravura, na United Nations, era sa qai laveliga. Ra qai laveliga o ira me ra cakava dua na promise, dua na yalayala. Ra qai promise tiko vei ira na isolisoli ni ra sa na raica me ra sa na veitalanoataka na ka me baleta na nodra maroroi. Kevaka e yaco na lutu, dua na veiqaravi, dua na vanua, sa na tiko na lawa me maroroi ira tiko na isolisoli. Io, ira na isolisoli tale ga inai, o ira sara ga oqo na matanitu ni Kalou. Io, au vunau vei keda veiwasei tiko mai kina, au qai dau wasea tiko vei ira na Same 127, e. Meu dau vakadeitaka kina e tolu na rai tiko ga vua na tikina e tolu. Tukuni tiko mai na iVolatabu vakaperitania, children are inheritance from the Lord, e. Au qai tukuna vei ira, levu vei kemuni na tu qo vaka na noda koro vakaviti, kemuni sega ni musu ilavo na FNPF. Dina ga ni vakarautaka tu na matanitu na veivakarautaki yani, ko sa cakacaka me musu ilavo. Io, lomalagi ko sega ni guilecavi iko. Ko qai vakarautaka nomu investment plan ni mataka. Tu qori ira na isolisoli. Io, kena ikarua qai tukuna o koya, the fruit of the womb is his reward. Na fruit, ni ko bola i loma vaqo dua na meleni, se dua beka na weleti, bola vaqo i loma, ko raica ni vakasaluwaketaki tu na lewena, na drau na sorena. Na loma ni dua na sorena, tiko tale kina na ability me rawa ni vakarautaka tale ko vica vata tale na drau na weleti. Qai tukuna na loma ni nomu isolisoli qori ko sega ni kila na ka tiko vei koya. Ratou biliraki Tevita, ratou sega ni kila e tabe toka loma, loma ni ratou vale e dua na tui. Qai tukuna tiko vei ira, raica, iko sa sega ni raica rawa iko na bibi ni gone qori. Koya toka qori, ka wale ga mo cakava me vaka sara ga nomudou vakamareqeta nomu itei. O cukia, o qavi toka, o suia, o raica me kakua ni biuti kina vakabulabula. Me vaka sara ga ya, iko mo raici ira tale na gone, o koya vaka dua na itei. Na solia mai na nomu ivua ni mataka. Tikina kena ciwa qai tukuna o koya, the fruit of the womb is his reward. Na vosa na reward, lako mada na vosa vakaIperiu na sakar, e? Kena ibalebale tiko na wages for contract. Qai tukuna vei ira, keitou qo na oti na macawa rua iko lako ni baqe lai veisaumi. Iko cakacaka vua na kabani vaka o sa cakacaka mai kina, na levu ga nomu aua, levu nomu ilavo. Lailai nomu aua, lailai nomu ilavo. Au qai tukuna tiko vaqo vei ira, raica. Na vakatau sara tu ga na tatamusuki iko na cakava, na aua iko na vakayagataka tiko vua na nomu isolisoli. E tukuna tu vaqo, children do not really need your presence. Mo bulia na boqo na ka, they need your presence, na nomu gauna iko tiko vata kei ira. Vinaka vakalevu sara Emosi, veivakauqeti tiko na itukutuku oqo vei kemuni na itubutubu, Kila ni tarai keda kece tiko na vakanananu. Kau tiko mai na Juvenile Bureau. Sa sega ni gauna meda raica tiko ga na leqa, sa gauna ni noda veitalanoa, da veiwasei ena loma ni vuvale, vakaitubutubu kei ira na luveda, ena kena sagai me tarai cake na bula. Me vaka na itukutuku, veibolei sara tiko na nomu itukutuku ena siga levu edaidai. Kau nuitaka vei kemuni tale ga na duavata tiko mai. Se dola tiko na talevoni, 3220900 kei na 7732901. Na noda saga tiko ga na gaunisala ni o ira ga qo, ko na vua ga ni gone qo, ena lai yacova tale ga e dua na bula ni veiliutaki, e rawa kina e dua na bula ni matanitu. Io, dua na vosavosa tukuna vaqo dua na turaga, e? If you want to invest for a year, sow a rice field. If you want to invest for 10 years, plant trees. But if you want to invest for a lifetime, invest in children. Vinaka vakalevu, au vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni tukutuku. Ciqomi tiko na noda gauna oqo ni Vakekeli, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. E vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, sa na mai vakarau cava tale tiko ena noda gauna oqo. Kau vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni vakanananu oqo vei kemuni na duavata tiko mai. Me vaka ga au sa vakaraitaka tiko, ni nodra bula na gone kei na vakanananu e kau tiko yani ena gauna ni Vakekeli oqo, na toka kina na noda duidui, e? Io, dina sara Nai. Na duidui gona ya na noda mai veitalanoa tiko keda, baleta me rawa ni da veivakararamataki, e? Baleta me sa da saga o keda me da na tamusuka na veivinaka. Au vuli tu mai Niusiladi, dua na ka na kena vakaciriloloma vei au, na noqu raica na nodra tovo ni vakamareqeti toka na gone, e? Vei keda da rai toka vaqo, oi, ira qori, e, cava me ra vakamenemenei tiko kina? Ia au raica Niusiladi ko sa toso cake sara ga mai o koya. Dua toka na matanitu gone, ia na nona rawa ka vakailavo sa tiko sara i cake. Vata kei na nodra rawa ka vakavuli vakaqito na, era na kena gone. Baleta gona ni o ira sara na gone sa mai utu ni veitalanoa. Utu sara ni veitalanoa. Dabe toka mai qo na loma ni libraries kece i Christchurch ya. Dabe toka loma, ni qai veimama ni 2 me sa lako na 3. Sa vagalalataki sara ga e leqa ni vica sagavulu na computer. Waraki ira na gone vuli ni ra suka mai. Ra suka mai ya, ke ra qito vua na computer se cava, soli sara tu vei ira na galala. Koya sa, au raica mai kea, au qai kaya, kevaka sa rawa ni ra cakava rawa oqo ira na tamata sega ni lotu, e cava na vuna keda sega ni rawa ni rawata tiko kina, e? Qai au vakasamataka tiko ni gauna ni da raica na study ni vakanananu ni basulawa se na criminology, dau levu tiko na veivakadidike sa dau lai yaco me sa ka ni vuli, vaka na theory, e? Dau dua tiko vei ira na theory ya na rational choice theory, e? Rational choice theory. Qai dau tukuni tiko vaqo, so na basulawa lako tiko mai na vakanananu ya. Na vakanananu cava? Ni sa ra kila tiko ira na cava na yaco vei ira kevaka era basuka na lawa. Io, era sa qai dau veitalanoataka kevaka me dua ga na vuna. Io, there need to be a reason to justify what they are going to do. Io, keda na tamata e vaka tu ya, e? Levu na gone ni keda sa dau kila ni sa cala e dua na ka, sa da qai dau vaqara o keda dua na vuna me da rawa ni vakadodonutaka kina. Oti ya sa da qai dau levu na gauna keda qai dau raica mai dua mada ga na tiki ni Vola Tabu me rawa ni vakadonuya na ka iko cakava. Kevaka o raica ko na 86 na gauna volai kina na rod, ono ga ko volai baleta na nodra kuita na isolisoli. E volai ni 1000 na tiki ni Vola Tabu e volai sara tu ga me baleta ira na isolisoli. Me baleta ira na isolisoli. Vinaka vakalevu sara, Mosi, ena vuku tiko ga ni vakanananu ka ciqomi toka na noda gauna oqo ni Vakekeli ena kena vakarau cava tiko. Au kila na nomudou valenivolavola ena tu ena veiyasai Viti me vaka ni dou veiqaravi mai na tabana oqo, se qai vica tale tiko ga na yabaki basika tiko mai kina na Juvenile Bureau. Vei ira era na gadreva me ra na qai vakatataro yani vei kemuni, na caka vuli, au kila ni dou sa caka vuli tale tiko ga ena gauna oqo, nodra tuberi na itubutubu me baleti ira na luveda. Na ka na matai na veisiteseni na gauna oqo se keitou tiko na divisions, e? I ke keitou tiko ke lewe va, baleta oqo ko e qarava na Southern, na ceva, vata kei na vaka na headquarter, e? Keitou tiko kina oqo keitou lewe va. Na Vualiku tiko kina e dua na marama. Ni Nausori a dau tiko kina e dua na marama, se e qai veiqaravi kea, vata kei rua rau tiko mai Lautoka. Ia na vakanananu sa toso tiko na gauna tabacakacaka ni ovisa na loma ni dua na gauna lekaleka ni na raica ni sa na veisiteseni, sa na tiko kina na o ira ko me sa na nodra itavi sara vakatabakidua, na qarava na kisi kece ni gone, kei na kisi kece ko ra veivakavotaki ka vu tiko mai na gagadre vakaturaga se marama, sexual abuses, na cases kece. Ia na loma ni dua na gauna lekaleka keda sa na raica, ia na vanua sa toso tiko kina na ilakolako oqo. Ia sa neitou vakamamasu tiko ga na tabacakacaka ni ovisa, kevaka keda, kevaka ni vinakata, keitou rawa ni lako yani. Qiri mai na noqu naba se na naba ni turaga veisau Risi, rawa ni keirau caka vuli, au sa vica vata na vanua au lako kina ni caka vuli, au lai moce sara tu ga vata, au lai keba sara tu ga vata kei ira na vuli. Tou cakava toka mai Saioni, lako toka ena dua na macawa, cakava mai Penueli. Na veivanua ke ra gagadre tiko mai kina, nodra qiri mai na naba ya, keitou qai vakarautaka na neitou sasaga yani vei kemuni. Se kevaka ni vinakata mada ga soqosoqo ni marama, se soqosoqo lotu, se cava ni vinakata me da lai veitalanoa. Kevaka e so tu qori eso na taro, au kila na levu tu na taro, ena vakavure vakasama tiko daru veitalanoa. So e se na lomatarotaro tiko, kevaka ni vinakata, e rawa sara ga ni keitou lako yani me da dabe, da ceuta mada vavinaka. Tou tukuna vakadua na turaga ya, kevaka sa sega ni vauci vakavudi, me civi vaka na dua na dalo. Me rawa ni matata kina na veitalanoa me baleta na ka daru veitalanoataka siga nikua. Vinaka vakalevu sara na nomudou valenivolavola i Suva vei ira na wekada era na gole tu mai na veiyanuyanu, na veikoro, ra na gadreva me ra na mai taleva. Ka vaka kina na naba ni talevoni tale ga ka rawa ni dou na dau tarai yani kina ena vuku ni vakanananu oqo, e levu sara era na qai dabe, ra vakasamataka na vakanananu se na itukutuku e daru vakelia toka ena Vakekeli. Sa rawa ni na qai soli toka mai kina eso na vakasama. Na ka na neitou valenivolavola e toka veibasai ga qo kei na Fiji FBC ga qo. Curucuru sara ga yani ki na valeveilewai qo i Suva. Dua na vale ni yadra lailai toka kea ka vulavula. Dakuna ga sa ni na raica na board volai kina Juvenile Bureau Unit. Na neitou valenivolavola. Na kena naba na 3304802. Na kena naba, 3304802. Na neitou naba ga ni talevoni vakavei koya kau sa tukuna tiko ya, 9905724, o Turaga Isau Risi Tukana, na neitou liuliu vakacakacaka. 9905724, au na 9905728, 9905728 na noqu naba ni talevoni. Kevaka ni vinakata na kato ni email livaliva, na email, o Turaga Isau Tukana, koya na ojtukana, ojtukana@gmail.com. O yau na Mosh Ului, MOSH ULUI, moshului@gmail.com. Ya na noqu naba ni, na noqu kato ni email livaliva. Vakavinavinaka tale tiko ga na nodaru veitalanoa qo e lako i lau sa ra nanamaki tu. I toki yaco ni kitai sa tarogi mai dua na turaga o Fox. O Fox sa tarogi mai o koya, na vakila vakarorogo tiko na siga nikua, sa tukuna mai o koya, o cei vei kemuni dua na turaga lako tiko mai qo e dau vosa tiko ena valeniwalesi. Au sa vaqara tu ya qo, sa tukuna o koya, isa, keimami sa dau taleitaka dina na nomudrau veitalanoa. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vei Tui Cicia tale ga, vakarorogo tiko mai na siga nikua, na veivanua kece da lako kina vata kei Mata kei Cicia mai Tubou, o Alisa, e? Vakarorogo tiko mai nikua, era kece qo vakavinavinakataka ni era vici qo me na lakolako era vakarautaka tiko na veiqaravi. Vinaka vakalevu sara. Na mai cava ga ena nomu itukutuku me baleti ira na gone, vei ira na itubutubu ena vakacavari tiko ni gauna ni Vakekeli ena siga levu nikua. Na ka na vakamamasu ga vei keda na itubutubu na dau ni veisusu. Rawa beka ni ko sega ni curuma tiko na vale ni lotu. Dua beka era na ka na tamata sega ni dau lotu ke sa tiko qori dua na gone i vale, matanitu ni Kalou sa tu qori. Matanitu ni Kalou. Qaravi koya ga vavinaka. Baleta na ka kece e vakarautaka tiko lomalagi vei iko sa tu sara tu ga qori. Kevaka rawa wale ga ni da raica vaya. Qaravi gone, qaravi na veiqaravi ena matanitu ni Kalou. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli, ena vuku ni ulutaga ka noda vulagi tiko e Mosi Uluilakeba mai na Juvenile Bureau. Sa na mai cava kina na noda gauna oqo. Me yacova na noda gauna vakarautaki oqo ena macawa ka tu mai ena gauna ni Vakekeli. Ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.